Un street surf, c'est une planche à 2 roues. Nous, on a 2 pieds, donc on met un pied sur chaque roue et on peut retrouver très facilement les sensations du surf ou du snowboard en ville sur le bitume. C'est un vrai moyen de déplacement urbain. Ça existe en taille enfant et en taille adulte, dans divers coloris. On peut slalomer, on peut remonter une pente. Une fois qu'on a posé le pied dessus, c'est fini. On peut descendre les trottoirs sans problème. Après un petit quart d'heure d'apprentissage, on peut sans problème commencer à s'amuser très facilement.